Sakantikon ia angni channel-ona anga rimchaksoa. Saobarangni channel-ko u·ijaengachim ong·a ong·ode, aro gipin video-rangko nikna sikengachim ong·a ong·ode, na·simang Skin Care with Sengchi ine re·angbo, ian angni channel-ni biming ong·a. Neming ia anga angni channel-o skin care-ni gimin anga video-rangko watat man·giminrangba donga. Na·simang nina sikengachim ong·a ong·ode, re·ange nina gita man·gen. Aro angni channel-o, ia angni channel-o anga je video watatgiminrangba skin care-ni giminsan ong·bataia aro mikkangchiba anga skin care-ni giminsan video-rangko watatgen. Unigimin da·alo angni ra·baenggipa video-de anga azelaic acid, je cream-an, uko anga jekon anga jakkalengachim, uko na·simangnaba anga mesokatna sika aro u·iatna sika. Unigimin ia cream-ara maini gimin anga jakkalengachim, aro sawarang iko jakkalna man·achim, aro iko jakkalgenchim ong·a ong·ode, mai dakgipa problems-rangna solution-ko ba namdapatanirangko na·simani skin-rango ra·bana gita man·achim. Uarangni giminba anga na·simangna aganangna am·enga. Unigimin anga uko dakeba mesokanggen, nongeba mesokanggen. Pringo nonganiko anga dake mesokanggen. Attamni nonganikode haida gipin video anga mesokatnaba donga. Indiba da·alode anga ia azelaic acid-ko maidake pringo nongna gita nangachim, aro mai dakgipa cream-rang baksa nongchapgenchim ong·a ong·ode, ia azelaic acid-ara bilongen kam ka·achim, uani gimin anga na·simangna mesokatjolgen. Unigimin hai an·ching video-ko niangna. Indiba video-ko niangna skangba, saobarangni channel-ko skanggipa ong·eming subscribe ka·kujagenchim ong·a ong·ode, na·simang subscribe ka·bo namnikgenchim ong·a ong·ode, aro video-ko bon·e niangbo, aro na·simang namnikgenchim ong·a ong·ode, like-koba donangbo, aro unbaksanaba notification button-rangkoba sikdepbo, jedakode gipin video-ko na·simang anga watatgenchim ong·a ong·ode, niksona gita man·gen. Unigimin hai an·ching video. Indakeming anga miksue ra·aha, jedakode na·simangna nonge mesokatna. Dakemin salo anga ia azelaic acid-ko nonganiko, maike nongachim uko anga na·simangna mesokatna am·enga. Neming ian azelaic acid 10% ong·a. Iako na·simang pharmacy-nikoba man·aigen, aro online-ba bi·atna man·gen, aro jerangan maike bi·atna nanga idea dongjachim, uno anga description-oba angni link-ko on·atgen, na·simang uniko ra·e bi·atna gita man·aigen. Neming ia tube ong·a. Neming 10% ong·a, neming azelaic acid-de 5%, 10% dake batangroroa. Nemin skanggipa jerangan nongchengna am·engachim, uarangde komiaoni nongchengbo, anga an·tang ba·an 5%-oni nongchenga, nemin ja·mano namnikgenchim ong·ode, batroroangna gita man·aigen. Nemin azelaic acid-kora sawarang jakkalna gita man·a. Angni mikkangko miksugenchim ong·oba anga iako aganatchengna sikenga. Azelaic acid-kode jerangni mikkangrangan gitchakgipa bilongen, salchi re·anggenchim ong·a ong·ode, saniba mikkangrangde salon dongna gita man·ja, sensitive ong·aia, sal nangba jokonan mikkang bilongen gitchakbaia, nemin gitchakgenchim ong·a ong·ode, pigmentation-rangko ong·atna gita altua, nemin mitamde sal chakna man·tingja, nigimin salo dongna gita man·ja bang·a somairango. Nigimin ia azelaic acid-ko jakkalna man·genchim ong·a ong·ode, mongsongbate ia azelaic acid-ara jerangni mikkangrangan gitchak, mikkangrang bilongen gitchak daka, ua dakgiparangna iako miksonge taria, unbaksanaba iara jerangan pigmentation, mikkango gisim gisim, aro jerangan acne spot ba gangmani mikkang, gangmanaiming mikkangrang gisime dakrang dongrikaha, ua dakgiparangkoba iara rongtalatna gita, bon·atna gita dakchaka. Neming iara anga an·tang ba·an eko jakkala namnikare mikkangko iara angni mikkangko brighten ka·ata, chonchona dakrang donggenchim ong·oba, uarangkoba bon·atema mikkangko rongtalatna gita dakchaka. Aro uko anga iako azelaic acid-ko jakkalani asolde anga somaiko baditana anga jakkalna man·a, jakkalna sika uandaken iako jakkalna gita man·a. Gipin cream-rangko jakkalgenchim ong·ode jagittamrang jakkaleming dona gita man·a. Unigimin pigmentation jean enzyme ine agana, tyrosinase ine agana, ua donggenchim ong·a ong·ode, ia azelaic acid-ko nonggenchim ong·ode ukora komiatna gita man·a, aro unigimin komiatna man·a, unigimin jerangan pigmentation-rang dongachim, uarangba iko jakkalna gita man·a, aro anga da·ode nongroroeming na·simangna aganataigen, sawarang iko jakkalna gita man·a, uni da·ororode anga, attamo miksuode anga face wash-chi miksuenga, Aro ua face wash-an angni Cetaphil-chi anga miksua, maina attamode gipin cream-rangkoba nonga, jean face wash Cetaphil-ko angni miksuanira, uko anga jakkalgenchim ong·ode uara bilongen mamung bibaba dongja, aro nike dingtangmancha anga retinol-rangko jakkalgenchim ong·oba, mamung angni skin-e irritation ba ka·kitanirangko ong·atjanigimin anga attamode face wash Cetaphil-chin jakkala. Indiba pringode anga ia anga Kojie San sabonchi an·tangni mikkangko miksua. Maina Kojie San sabonko angni miksuani jakode anga angni skin-ko brighten ong·e dona sika aro ia Kojie San sabonara angni mikkangko alamala skin-ko, angni skin color-ko nambatatna gita dakchakanigimin anga Kojie San-koba pringpringode anga jakkala. Aro ia Kojie San-ko anga jakkalgenchim ong·ode, ia azelaic acid baksa anga jakkalgenchim ong·ode, mamung angnade ka·kitaniko on·ja. Indiba na·simangni giminde uijanigimin na·simang pangnan, na·simang ia azelaic acid-ko skanggipa nongchenggenchim ong·ode na·simang patch test ka·e ra·chengbo, jedakode na·songna meliama melijama. Pangnan aganatrongenga, na·simang je cream-rangko jakkalchengna a·bachengon pangnan an·ching test ka·ede nichengna gita nanga. On·titi rakkalgipa cream-rangkode, indimangba ia azelaic acid-de rakgipa ong·ja, namaia. Unigimin na·simang nongna sikgenchim ong·ode, indimangba skanggipade anga an·tangban angade bang·a raka raka cream-rangko nonge niaha, indimangba ia una bateba komigenchim ong·oba angaba an·tangni skin jedakode mamung dakeba nosto ong·ja. Unigimin pangnan anga je gital nom·gipa cream-rangko nongchenggenchim ong·oba pangnan anga patch test-de ka·esa nongchenga. Unigimin na·simang pangnan cream-ko a·bachenge nongchenggenchim ong·ode patch test ka·na gita gualnabe, pangnan nongchengbo. Unigimin anga nongroroataigen, iming da·si aganataha angni mikkangko anga face wash ka·aha, uni ja·mano anga da·ode angni mikkango anga mikkangko chijime donani cream-ko anga nongatgen, jekai hyaluronic serum. Hyaluronic serum-rangko na·sima mikkango nongna man·genchim ong·ode nama, jedakode mikkango chijime, ran·gija chijime dongkamata gita daka hyaluronic serum-rangko nonggenchim ong·ode. Unigimin anga da·ode angaba angni mikkango chijimatgipa serum-ko nongaha, uni ja·manode anga vitamin C serum-ko nonggen. Vitamin C serum-ko anga ia True Derma-niko anga jakkala. Iako jakkala anga bilsi gnirang ong·eha, indimang gipin vitamin C serum-rangkoba anga jakkalchapa, indimangba angni namnikbatgipa da·o dipete haida mikkangchide ina bateba nambatgipa vitamin C serum-rangko anga jakkalna man·aba donga, tangkarang dongode. Indiba da·otai dakpile tangka dongja, indimangba iako anga namnikanigimin dam rakgenchim ong·oba anga iako jakkala. Aro iako na·simang doctor-rangba na·simangna vitamin C serum prescribe ka·genchim ong·ode mongsongbate bang·a doctor-rangan ia vitamin C serum-ko na·simangna prescribe ka·gen. Aro jerangan melasma ba pigmentation-rang dongachim, uarangnaba ia vitamin C serum-ko jakkalchapgenchim ong·ode dingtanganirangko aro nambatanirangko on·a. Unigimin ia vitamin C serum-ko anga azelaic, ia ge·gni baksana nongchapgen, nongchapa mane skanggipa vitamin C serum-ko anga nongchenggen, uni ja·mano azelaic-ko nonggen. Vitamin C serum-ko nongani a·selde angni mikkango ba angni skin-o nosto ong·atna am·gnioniko vitamin C serum-ara namatna gita dakchaka. Unigimin ian champengsoa gita ong·a. Unigimin vitamin C serum-koba an·ching nongna gita nanga. Unigimin salo iade pringni routine ong·a. Jensalo anga ia angni azelaic acid-ko nongani somoio anga iako vitamin C serum-ko nongchapa. Ian baksana. Ia routine-ode. Unigimin ia salni routine-ko anga aganatenga. Unigimin vitamin C serum-ko anga nonga. Uni ja·mano anga da·ode ia azelaic acid 5%-ko nonggen. Ia azelaic acid 5%-ko nonggenchim ong·ode, jerangan maina retinol-ko skanggipa nonge ra·chengna agana gita on·titi disturb ong·enga nongmitingo. Unigimin dake on·titi pea size-o, bang·gija dake ra·aibo, bang·e ra·nabe. Indike bang·gija ra·aibo, nemingde uan ong·aigen mikkang gimikko chipataigen bilongen biba ba·an smila aro bilongen smooth ong·a nongato. Uni ja·manode anga moisturizer-ko nongatgen. Moisturizer-ko nongatna skang ia azelaic acid-ara jerangan okgnanga aro jerangan bi·sana sok on·enga, uarangnaba iara namaia. Maina aro okgnangna a·bachengmitingo aro jensalo okgnangani somaio aro bi·sana sok on·miting somairangode pigmentation normal ong·ja, bi·sa man·na skang pigmentation ong·kuja ong·genchim ong·oba, mitam manderangde okgnangani somairango aro bi·sana sok on·miting somairango ba·an be·enni dingtanganirangni gimin pigmentation ba melasma ong·anirangko an·ching nikna gita man·a. Neming uno a·bachenge chone ong·a. Chone ong·ani ja·mande okgnangani bilsirangon bilsisa aro bi·sa man·ani, bi·sa sok on·ani somairangde bilsigni ba bilsi gittamrangona kingkingde sok on·a. Uni ja·mande sok on·ani ja·mande uan okgnangko chanatemingde bi·sana sok on·anide bilsi brirang ong·na gita am·a. Neming unonin pigmentation-de chone a·bachengenok, nemingde uko mamingkoba nonganirangko dakjagenchim ong·a ong·ode pigmentation-ara ua bilsi briode dal·roroanggen aro chatroroanggen. Uni gimin bang·a somai jekai pigmentation-na namatgiparangde hydroquinone ong·a. Aro un baksanaba retinol, iarangko doctor-rang prescribe ka·bata pigmentation-nade. Indiba je manderangan ua somai mitingo iarangkode nongna gita indibangba na·a okgnangjagenchim ong·osa doctor-rang nang·ko iarangko nongna gita man·a. Hydroquinone aro retinol-rangkode, iarangde on·titi raka, maibana, rakkala cream, maibarang, cream-rang, uni gimin iakode ua somai mitingode doctor-rang nongna gita on·ja. Uni gimin ua somai mitingode nongjagenchim ong·a ong·ode pigmentation-a batrorognok. Uni gimin diba ia azelaic acid-kode doctor-rang prescribe ka·a, je na·a maiba genchim ong·oba, okgnanggenchim ong·a ong·oba, aro bi·sana sok on·genchim ong·oba, ua somairango nang·ni pigmentation-rang donggenchim ong·ode, a·bachenggenchim ong·a ong·ode, ia azelaic acid-ko nonggenchim ong·a ong·ode, mamingba ong·ja, aro ia azelaic acid-ara nang·ni pigmentation-rangko aro melasma ba chone chone mikkangrango dak donggipa aro jerangan mikkango gangmarangni a·sel dakrang donggenchim ong·a ong·ode, uarangkoba ia rongtalatna gita man·a. Uni gimin iako jakkalaniode bilongen safe ong·a. Aro je bilsirangba jakkalna gita man·aia, jerang bilsi 13-ni batgiparangde iako jakkalna gita man·aia, bilsi 18-rangonide namen safe ong·aia. Uni gimin iako na·simang jakkalna gita man·a. Uni gimin da·ode anga ini gimin aganangaha, uni ja·mande anga na·simang vitamin C-ko nongchapgenchim ong·ode, vitamin C baksana ia azelaic acid-ko na·simang na·songni skin care routine-o na·simang nongchapgenchim ong·a ong·ode, bilongen bright mikkango bilongen complexion-rang change ong·gen, mikkangrang brighten ong·gen, un baksanaba dakrangba gimana gita altua, un baksanaba pigmentation-a jakkalgenchim ong·a ong·ode gipin hydroquinone aro gipin rakkalgipa cream-rangkode jagittam ba jagittamrangna jakkalemin dondike jakkalna gita nanga. Indimangba ia azelaic acid-kode na·simang na·songni namnika gita dake baditana jakkalna sika, jakkalroroangna man·aia aro na·simang iako 5%-rangko jakkaleming batroroangatnaba man·aia. Uni gimin bilongen ia cream safe ong·a, un baksanaba effective ong·a, nama uni gimin jakkalna sikgenchim ong·ode, jakkalna gita man·gen. Uni gimin iakode nongaha, uni ja·manode anga da·ode moisturizer-ko nongatskagnok. Nemin moisturizer-koban, na·songni namnikgipa moisturizer-ko na·simang nongna gita man·gen. Uni ja·manode sunscreen. Ia angni sunscreen ong·gipakoba anga mesokatenga, Sunban-ko jakkala. Gipin sunscreen-rangkoba anga jakkalaia. Indiba da·ororo anga ia Sunban-ko anga namnika, on·titi iako, ia maibara on·titi white cast donga, gipok gipok dake daka. Indiba jerangan gipok gipok dakako namnikjagenchim ong·ode, gipinkoba na·simang sunscreen-ko jakkalna gita man·aigen. Indiba angade iako namnikanimin anga jakkalaia. Haida ja·manrango change ka·naba donga, indiba da·o dipete iako namnikanimin na·simangba namnikgenchim ong·a ong·ode ra·na gita man·gen, aro namnikgenchim ong·a ong·ode anga na·simangna description-oba on·atna gita man·gen. Aro sunscreen nonganio mikkinabe. Nanga gita skin gimikkon Dakpen ong·atbo aro angade ia mikron kosakrangoba nongna namnikairangoba kamgenchim ong·ode skin-ni color-rang dingtanggen. Uni gimin gitokrangoba chu·onga gita dongbo, indiba anga da·ode gitokode name dake nonge mesokatenga. Neming nachilrangoban name nongbo. Aro angade an·tangde skanggipa sunscreen nonga, on·titi absorb ong·ani ja·mano, cha·sipani ja·manode angade aro changsa dake nongtaia. Neming jerakbade name dake sunscreen nongani chu·onganiko man·gen. Uni gimin changgni dake angade nonga. Uni gimin ian ong·aijok azelaic acid-ko na·simang pringo nonggenchim ong·a ong·ode mai dake nongna nanga. Aro azelaic acid-ara mai dakgiparangna kam ka·a, mai dakgipa skin problem-rang donggenchim ong·a ong·ode uarangna jakkalna gita man·a. Uni gimin anga na·simangna angni aganani video-rangde aganatanirang chu·ongaha ine chanchia. Badiagiparang anga chu·ongman·gija agangenchim ong·a ong·ode na·simang sing·ataina gita man·aigen comment-o. Aro je comment-rangon anga saksanaba aganateming double double sing·atgiparangnade anga aganattaijaenga da·ororode. Indiba na·simang sakgipinni comment-rangkoba niming poraipabo jerakode sakgipinni comment-rangchiba na·simangna dakchakaniko na·simang angni aganchakanirangko nikna gita man·gen. Aro gipinni sing·anirangchiba na·simangnaba man·gnirangko man·gen. Uni gimin da·alni video-de iasan ong·aigen, sakantikon mitela baksa ong·e. Neming saobarang angni channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·a ong·ode subscribe ka·e donangbo. Uni gimin gipin video-ko nikkuja kingking sakantikon baksa ong·e angni video-ko nianina mitela.